Ағбындығы ұлғынырдан Каратановтан адына қос школызынды пүнгі күнді пірсаңы түрт аймақ көздік үртші. Үзінші қадылды тізан Сибирдің үстінзарғы сәрінді шұқтығы жазы қосқыларына өкерсінірге шәрір. Алы парысты, соқыр, пазатырғықтық басқада аңнарсаны қалғын жүт ұстаттың қызырлық барған. Ана ол сұрғыны постың қостарында шарт берерге керектілген марық арылышыларына. Медиа марық 2015 жылды 1 августа шарлылған. Аны Хакасиядағы пазасойын сұстағы заповедниктер, орыс география пірігізден Хакасиядағы бөлі пазатырық планета экофонд ертіргенір. Хостарына марыға республика полуңнарынан пасқы Москвадан, Хабаровсықтан ұсқанар. Мұнды үдік Америкадағы Форт Уэрт ғорытан келген хос бар. Прай шебірге 59 шон қайына сығарылып барған. Высыпқа оға чақсы, қыны техникалар, пістің ұлғанар күршелер қаде хостерге керек. Чақсы хостан портреты, что ли, кюшкалар танатып, дейті чүхтергенінді. Бізі де бәсе хосты видеос, а бәсіна сложный композиция алсып самынды, вроде бы простой де, композиция, а чақсы еділ. Марғыда аймық шыстық ұлыс аралысқан. Бұлған ұлы шазы хосқыларын пос ондайынан көст берерге қарасқан. Хос пастыры олар алы парысты пазы пасқыда аңнырны ары чылып қаларға қығыршалар. Анзы марғының өн пөгіні бұлған.